Tomislav Keřárovský est un journaliste qui mérite tout notre soutien. La Fédération internationale des journalistes exige sa réhabilitation, exige sa liberté totale et immédiate. An attack on the protection of sources is an attack on our right as the public to know. So please support him. Interview Tomislav Keřárovský. Keřárovský ni mwandishi habari na Tomislav Keřárovský. Tomislav Keřárovský. Ovo su makedonski novinari i intelektualci u prosvjedu za puštanje na slobodu novinara Tomislava Keřárovskog. 2013. osuđen je na 2 godine zatvora zbog teksta koji je napisao 5 godina ranije. Tužiteljstvo je tvrdilo da je otkrio identitet zaštićenog svjedoka u slučaju ubojstva. U momentu kad su izašli tekstovi, taj čovjek uopšte nema status zaštićenog svjedoka. Znači, status zaštićenog svjedoka dobija 2 godine nakon što sam ja napisao sve o ovom slučaju. Ova činjenica baca sumnju na motiv državnog tužilaštva za zatvaranje Keřárovskog. Naime, u tjednima prije uhićenja Keřárovský se bavio istraživanjem prometne nesreće u kojoj je 2 mjeseca ranije poginuo jedan od najpoznatijih makedonskih novinara Nikola Mladenov. Radio je na istrazi oko saobraćajne nesreće i dobio je informacije da je tu nešto sumnjivo. Onda je na terenu sa par mojih kolega pronašao i neke dokaze, materijale o čemu se radi u toj saobraćajnoj nesreći. Tretirajući je kao posljedicu prometne nesreće. Istragu o smrti poznatog novinara policija je ubrzo zatvorila. Nikolu Mladenova mnoge kolege cijenili su kao jednog od najboljih među njima i nisu se mirili s mutnim okolnostima njegove pogibije. 28.5.2013. u 6 ujutro Keřárovskom je u kuću upalo više od 30 specijalnih policajaca. U tom trenutku bili sva trojica, mislim, ja, supruga i maloljetna kćerka. Da vidite policajca u punoj ratnoj spremi, da vas hapsi kao najvećeg kriminalca na svijetu je neugodna stvar. Jeste znali zašto? U tom trenutku ne. Samo sam znao da me moraju izvesti pred istražnog sudije i da će mi on reći tamo što je. Kod istražnog suca Keřárovský se zadržao tek nekoliko minuta. Kaže, pitao je tek 2 pitanja. Zapravo nevezano u slučaj zbog kojeg je pritvoren. Otkud ti dokumenti i tko su ti izvori? Tomislav je odbio reći. Proveo je 6 mjeseci u pritvoru, a zatim još 1 godinu i 2 mjeseca u kućnom pritvoru. Ovo je presedan koji, ako bi ostao odćutan, bi bio strašan. Niti jedna organizacija nije ustanovila da sam ja prekršio uopće kakav bilo zakon. Niti ovdje kod nas u Makedoniji, niti u svijetu. Se borime i ke продолжиме да се бориме. Тоа му го должиме и на Keřárovský, на Mladenov и на сите замолчени и понижени новинари. Нема правда, нема мир. Ovo već nije pitanje samo struke, ovo nije samo pitanje novinara, ovo je pitanje javnosti i prava na izražavanje i slobodu govora. Ovo je pitanje koje je dotaklo mnoge, tako da na našim prosvjedima, kojih je bilo nekoliko, nisu došli samo novinari. Koliki je strah, a možda i prijezir prema medijima, koji su danas većinom režimski, kažu nam kolege, ukorijenjen među ljudima, govori i naš neuspjeli pokušaj ankete. Građani su nas zaobilazili ne želeći ni zastati na spomen imena premijera ili utamničenog novinara. Ne. Čim uđete u Skoplje, postaje jasno da se ovdje događa nešto neobično. Grad je preplavljen monumentalnim kipovima povijesnih ličnosti koji neprestano niču. Profesor Kalajđijev nedavno je sudjelovao u masovnim prosvjedima studenata i profesora na Skopskom univerzitetu, kojima se bore za očuvanje autonomije sveučilišta. Ujedno je i predsjednik Makedonskog Helsinškog odbora i trenutačno stanje u zemlji ocjenjuje katastrofalnim. Nije sasvim bezbedno. Puno se špekulira šta se stvarno desilo ovom našem najeminentnijem novinaru koji se bavio istraživačkim novinarstvom, koji je stvarno misteriozno imao saobraćajnu nesreću. I takve se stvari, imamo sve više političkih zatvorenika, sve je lakše da vam nešto nameste.
tako što nije sasvim bezbedno, ali jednostavno kad se dese neke stvari, onda on na neki način pukne film i onda imate neku moralnu obavezu da kažete nešto. Za vrijeme našeg boravka ovdje dogodilo se nešto što kolege nazivaju eskalacijom krize. Naime, oporbeni čelnik Zoran Zaev objavio je svugdje u medijima informaciju kako ima dokaze o koruptivnim radnjama samog premijera Gruevskog. Gruevski ga je zauzvrat optužio za špijunažu. U redakciji naših imenjaka portala Nova TV, kolega Borjan Jovanovski pokazao nam je priopćenje koje medijima upravo stiglo iz javnog tužilaštva Makedonije. Naputak o zabrani objavljivanja svih materijala vezanih uz optužbe za korupciju koje je protiv premijera Gruevskog iznio oporbeni čelnik Zoran Zaev. I da odstrani sve slične materijale, kao što kaže, koji bi se u budućnosti pojavili na toj mreži. Ovo je kao portala koji insistirate, objavljujete te priče, informacija može upasti u nekoj. Da, suglasno da. Ovo je zahtev, oficijalni zahtev od tužilaštva do policije, što znači policija se može pozvati na ovaj zahtev tužilaštva i da, apsolutno tužiti ne znam šta još sledi kao sankcija ukoliko bi to objavili. Ali mi ćemo da objavimo. Naći ćemo način da objavimo. Ovo nije prvi pokušaj cenzure s kojim se Borjan susreće. Radio je kao novinar na privatnoj televiziji A1. Prije 3 godine vlasnik televizije osuđen je na 13 godina zatvora zbog utaje poreza. Odmah iza toga zatvorena je i televizija, koja je bila najprofitabilnija i najgledanija u Makedoniji. Problem je bio, kaže, što je kritički izvještavala o vladanju premijera Gruevskog. Pokušali smo dobiti izjavu od samog premijera Gruevskog, odnosno termin za razgovor. Tražili smo i u Ministarstvu pravosuđa od ministra pravde, međutim svi naši pokušaji su bili uzaludni. Preusmjerili su nas na sud i rekli su da slučaj Kežarovski nije u njihove nadležnosti. Kežarovski je tek simbol. Zatvorenih nakon montiranog sudskog procesa ima iz drugih profesija, sudaca, odvjetnika i drugih. Zadnja uhićenja dogodila su se nedavno, upravo nakon objave oporbenog čelnika Zaeva o dokazima protiv premijera. Njegove istupe u medijima vlada zabranjuje. Kolege novinari očekuju da će spomenuti dokazi rasvijetliti slučaj poginulog Nikole Mladenova. Ovih dana Makedonija je u iščekivanju što će Zaev objaviti. Sve to bili su razlozi da se svakako sastanemo s njim. Jedna od ajmo reći, kontroverzi koja se provlači zadnju godinu i pol i zbog kojih je Kežarovski, to su nam rekli kolege novinari, zapravo zatvoren, je i smrt, odnosno pogibija novinara Nikole Mladenova. Ja ću imati ceo razbiranje za vaš interes. Prvo je kolega vaš, sigurno, i zato pitate, došli ste ovdje zbog procesa Kežarovskog i sve. Ne smijem da si dozvolim da otvorim preuranito ono što će se dešavati u našoj zemlji. Ali imate, dakle... Znači, kod mene postoji dokaze za sve. Ne mogu da kažem ni tu da li ima nešto vezano oko toga. Ali šta i da ima, 100%, bit će podeljeno sa javnošću. Nakon što smo napustili Makedoniju, Zaev je objavio prvo od takozvanih informacijskih bombi koje je najavio. Tvrdi kako je Gruevski prisluškivao tisuće građana bez njihova znanja. Makedonija je, ako mogu tako reći, došla na crvenoj liniji. Ili će doći do promjene i Makedonija će postati demokratsko društvo, ili će Makedonija i oficijalno postati i deklarirati se kao autoritarni režim. Sad smo baš na toj crvenoj liniji. Tomislavu Kežarovskom ostaje još 3 mjeseca do kraja odsluženja zatvorske kazne. Ovih dana će znati vraća li se u zatvor za 6 dana ili će mu sud odobriti prekid kazne. U Makedoniji on i supruga ne mogu naći posao. Nitko ga se ne usudi zaposliti. Zamolio nas je da naglasimo da traži posao i izvan Makedonije. Na posljednjim izborima izabran je za zamjenika predsjednika Udruženja makedonskih novinara. Što god se dogodilo, odlučio je izdržati. Lakše je kad znate da ste uradili pravu stvar za državu i da vas podržava većinom ljudi. Imam moralnu obavezu da radim još više na jačanju demokratskih kapaciteta države. To mi predstavlja kao neka moralna obaveza. Se smejat ili kuvat na tuđata nesreća. Zatvorat novinari, apsat politički neistomislenici, ništat semejstva, ponižuvat profesori, intelektualci, semiodelci i studenti, što ne saka digrat ponižnata muzika.